Mayap a bengi pu kekatamu ngan, kareng anggang Kapampangan pu, Kapampangan tamu pu, pagmaragul tamu. Ngeni pung bengi, mag-aral tamu pung Biblia. First time ku pung mag-Bible study keng Kapampangan. Anya, e ku pu balu nung pota mangapalipit ku dila kareng basan ku pung talata keng Biblia. Ginawa ku pung series, Pag-aralan Tamu. Ini pu ing pekamumunang video o Bible study a gawan tamu pu. Ing title na pu, Tutu Ya Pu ing Dios Tamu. At ini pu ing peka, baga, ini pu ing pekaburi kung ipaliwanag, ne pu. Kasi atin ku pung experience, makananu ku pung talagang meniwala keng Dios at talagang atin tutung Dios. Bayu tamu pu magumpisa, manalangin tamu pu. Ginu ming Dios, ngeni pung kaurasan a iti, aduanan mi pu ing kekayung presensya, Banal a Espiritu, gumabay pu kekami ngan. Nawa pu, deng anggang sabian ku pu ngening bengi, manibatan la mu pu kekayu pu. At nawa pu ay patnubayan yu kami pu ngan at protektahan keng nanumang aksidente o nanumang marok a bage. Nawa pu, Ginu ming Dios, saupan yu kami pung intindian nung nanu pung pag-aralan mi ngening bengi. At patawaran yu kami pu kareng anggang agawa ming kasalanan. Aduanan mi pu ing egana-gana ngeni keng lagyu na ning kekaming Ginung Jesus. Amen. Amen, amen. So, pag-aralan taya pu ngeni. Aku pu i Leonard Cinque, tubu ku pung, o mipanganak ku pu keng Guagua, Pampanga. At aku pu ay Seventh-day Adventist. O deng kilala pu keng lagyung Sabadista. Sabadista aku pu. At Sabadista, Kapampangan, pagmaragul ku. At nya pung anak ku, e ku talaga maniwala, e ku talaga 100% maniwala keng Dios. Kasi balamu, mangatakutan ku mu pu kareng pengari ku baka, kasi papapuntalan da ku keng simbahan, bang kanita, siguru, bang kanita, sumanting ing bie ku. Pero e ku pu talaga maniwalang 100% na ating Dios. Angga keng pung meg-abroad ku pu, a-realize ku, pota palang asaganan me pu talaga ing Apung Ginu, talagang maniwala kang atin talagang Apung Ginu, ne pu. Ing pung experience ku, mekapag-obra ku pu Thailand, ngeni, atin ku pung aka-roommate, adwa la pu, ing lagyu na pu itang metung Jason Malambiling, ita pung metung Redentor Habla. Ngeni pu, deni pung adwang reni, maganaka la pu reni, at saka e la pa pu matua, anak la pa mu pu. Abalitan ku na mu pu, i Kuya, i Koyang Jason Malambiling, me-aksidente ya pu kanu. Agad ya pu kanung mete, Bangkok, Thailand. Kaybat na pu nita, inaus ke pu itang metung ming roommate, i Redentor Habla. Sabi ku, makabiglang milyari aku. Mete ne pala i Kuya Jason. Aku kaya, Tagalog la pu kasi e. Kaybat, "Oo nga, bro, patay na. Nakakabigla nga." Ana pu, ne pu. Kaybat sabi ku, "Oo nga, bro, ang bilis lang pala ng buhay." Kaybat, kayari na pu ning pabulan, abalitan ku naman pu, mete ya i Redentor Habla naman. Ne pu, mebigla ku talaga. Aro, aku na yata ang susunod. Aku keng isip-isip ku, aku na yata susunod mate. Kasi roommate ko pu e, atlu kami keng metung kwartu. O, nung mete na lang adua, pota aku nang mate, pota aku nang susunud mate. O neng maganaka ing apu ing Apung Ginu. Ing gewa na pu, pepabalu na pu ing Apung Ginu kaku na talagang tutu ya. Tutu ya ing Apung Ginu ne pu. Ngeni, keng pung kapamilatan nang Roger Morneau, papakit ke pu kekayu ne. I Roger Morneau pu, akilala ke. Type ya pu ing lagyu na, Roger Morneau. French ya pu ini keng Canada, Montreal, Canada. Dati ya pung devil worshipper o satanista ne pu, o espiritista karing keng kaitamu, keng alupa da rin keng Pilipinas. Meging ya pung Kristiyanu o meging yang Seventh Day Adventist o meging yang Sabadista. So, menibatan ya pu keng mag-worship o sasamba kareng demonyu, kaybat meging ya pung, mekonberti ya pung Sabadista o mekonberti ya pung Seventh Day Adventist. Ngeni, i Roger Morneau pu, bayu ya mekonberti, siyempre, menikwa ya pung kapangyarian karetang espiritu na nung ninung manyambut keng karera na ning kabayu. So, menyambut ya pung dakal a pera, no? Mikwalta ya pu. Angga keng itang mikibandi ketang karera na ning kabayu, pekisabian ne, sabi na, "Nanung balu mu keng kabayu, pane na ka manyambut, ana? Istung megbalik ka keni, paten da na ka mu." Ada kaya. Angga keng mitakutan ya pu, e ne megbalik. Ngeni, menalangin ya pu, atin palang delikado, delikado mu rin pala, ne? Anak ing isip na pu, ne pu. Delikado mu rin pu pala na makikae ka kareng espiritu, ne? Kaybat menalangin ya pu, sabi na, "Nung atin talagang Dios, saupan yu ku." Ana pu keng panalangin na. Makakera ya pu kanyan. "Nung atin pung talagang Dios, saupan yu ku." Ana pu ne. Kaya mu pu, makuyad ya mu pu ing panalangin na. Kaybat, kinabukasan, mekakaya pu, mekakilala ya pung Sabadista, mekakilala ya pung Seventh Day Adventist a miasawa. Angga keng menigaral la pung Biblia, angga keng megdesisyun ya pung mako ne ketang kaya nga ita, ketang grupu nga ita. Angga keng pematakutan de pu, paten de pu kanu, angga keng minta la retang espiritu ketang apartment na, kaybat megsilutangan la reng gamit na, deng sulu, deng lamesa, luklukan, o nanu man atyu ketang kwartu na, megsilutangan la. Pero e ya tinakut. Pamatakutan de mu pu, bang kanita magbalik ya ketang grupu da. Pero ing sabi na, "Ngeni balu ku ne ing katutuan," ana pu, ne pu. "Ngeni balu ku ne ing katutuan keng Biblia na talagang atin palang Dios. Ngeni, ing Dios a ini, dyanan na kung pagkakataong magkaroon o mika bieng alang angga." Ana pu, ne pu. "Kaybat deng anggang buri ku, akwa ku. Potang miras ku banua, talagang bie na ning Apung Ginu." O, sabi na nitang espiritu, "Ah, makanyan. O, sige, manibat ngeni, ing bie mu, ing anggang bie mu, kasakitan ngan. Dyanan da kang kasakitan keng anggang bie mu. At saka e mu pagmaragul ing sasabian mu ngayon. Pota pagsisian mu," ana pu, ne pu. Pero e ya tinakut i Roger Morneau. Talagang atin ya pung kasalpantayanan keng Apung Ginu, at talagang metapang ya pu, uling abalu na talagang ating Apung Ginu. Ngeni pu, nyang abalu ke pu ining istorya ngeni keng metung a tau, talagang manibat anak ku nang sisimba ku pu at manigaral Biblia. Ngeni, balamu megbalik ngan pu ing gana-gana. Balamu midyanan ku pung konpirmasyun at deng angga palang pagaralan mi keng simbahan Sabadista o simbahan Seventh Day Adventist, tutu pu pala. E mu kathang isip o e mu biru-biru, ne pu. O nyang abalu ku pung talagang ating Dios, Tinuknang na ku pung kai, kareng gagawan kung marok, ne po. Balu ta naman pu ita. Tinuknang ku, pero atin pa rin pung oras a talagang magbalik itang kasalanan. Pero malugud ya pu ing Apung Ginu, patawaran na katamu pu. Balu yu pu, mga kapatad, ngeni pung abalu ku na ating Dios, buri ku pung i-share ku kekayu nung nanung apag-aralan ku pu keng Biblia. So, atin ku pung papakit kekayu. Neng pung sasake kung eroplanu, lalawen ku ing kelalam. Lalawen ku pu ing kelalam. Aro, pangalati da na ring tau, balamu panas la. Aku pu keng isip-isip ku ne. Nung kayang mate ing metung a tau kene, kareng akakit kung tau ngeni balamu panas. Nung kayang mate ing metung, aganaka de pa kaya ing tau ngeni? Keng karakal da ring tau keng buung yatu. Aganaka de pa kaya ing metung a panas a ini o ing metung a tau ngeni? Nung mate ya, aganaka de pa kaya, nung nanu man pengawa na keng bie na? Siguru aganaka de pu siguru, pabulan, 4 a bulan. Kaybat kayari na pu nita, ala na. Mete ne, ala na. Gana keng potang, keng kabusantu siguru, potang November 1, pupuntalan da ya mu. Pero, ala ne, ne pu, ala ne. O ing aisip-isip ku pu, nung nanung milyari karetang ka-roommate ku, ne, mete na la pu. Nanu kayang atin pu kaku, ot kaya paburen na ning Dios, mabie ku pa man, ne pu. Nanu kayang dahilan, ne pu? Ot mabie ku, ila mete na la. Nanu kayang purpose ku keng bie ngeni? Pwede namang mete na ku naman kasi dakal na ku rin pung kaklasing keng kaedad ku, mete na la, ne pu. Atin pung mete keng cancer, atin pung mete keng aksidente, kaklase ku pu rin e. Itang metung ku pung kaklase, pinutut de pu, mikakaya pu, mika-cancer ya tud. Kaybat keng pamanulu na, angga keng meputut ya bitis. Angga keng mete ya, ne pu. Kaklase ke pu ita. Manibat elementary anggang high school. Kaybat atin ku mu na pung kakilala, o kaedad ke pu, ne pu. Bigla ne mu pung me-aksidente, mete yang agad. O, deni pung bage-bage ngeni, aisip ku pu, nanu kayang ot ila mete na la, ot aku ali ku pa. Ne pu, ot aku mabie ku pa. Nanu kayang purpose ku kene? Nung atin talagang Dios, buri ku paglingkuran ke ing Dios a ini. Nung atin talagang Dios, buri ku pag-aralan ke nung nanu ing makasulat keng Biblia, nung ninu ing Dios a ini, buri ke ngang abalu nung ninu ini. Ne pu. Ngeni pu, i-share ke pu kekayu ini. Nya pung July 12, 2022. Ne pu. Ini pung amanuan dang James Webb Telescope, ne pu, Space Telescope, kenya pung kalawakan. Sabi da pu, pelitan na itang Hubble Telescope, ita pung luma. Ngeni pu, ining bayung telescope a ini, talagang masanting ya, ne pu. Pamitsura no pu reng, paglitratuan no pu reng bituin keng banua. Ngeni pu, atin ya pung ikwang litratu, ana pu kene, the NASA, ESA, o CSA, James Webb Telescope, James Webb Space Telescope has produced the deepest and sharpest infrared image of the distant universe to date. Known as Webb's first deep field, this image of galaxy cluster SMACS 0723, basa yu ya pu, is overflowing with details. Abasa ke pu ini, deni pu palang ikwa da ngeni, mangakaya ku pu e, balamu kasanting na pu ing ikwa na, inya pu, o. Inya ing ikwa nang litratu. Balang metung pu palang aldo ngareni, o balang metung tulduk kareni, galaxy la pu pala rin. Ngeni, ita pung minuna da pang ikwa kanita pa, inya pu ita. Balang metung tulduk pu ken, metung la pung galaxy, balang metung. Ne pu. Ngeni keng kilub na pu ning metung galaxy, pilan la pung bilyung bituin deng atyu keng metung mung galaxy, ne pu. Kaybat, isipan yu, deng anggang akakit tamung sislag a reni, galaxy la pu, ne pu, balang metung. Makati taya pu kamakapangyarian ing Dios na ning Biblia, linalang kareng anggang bage, ne pu. O ini pa pu reng anggang ikwa nang litrato. Kasanting da pu. Nebula, supernova, deng scientist, balu da pu reni. Ngeni pu, basang ke mu pu ini, bang kanita atin tamu pung talata keng Biblia. Bukla, nung atin ko pung Biblia, ikwa, ikit ke mu pu ining Biblia ngeni, atin pu palang Bibliang Kapampangan. Ikit ke pu keng internet. Inya pu makalage. Colosas 1:16. King kapamilatan na lelangan na, ini pung patungkulan da pu kening king kapamilatan na, patungkul ya pu kang Kristo ini, patungkul ya pu keng kekatamung Ginung Jesucristo. Ya pu. Colosas 1:16. King kapamilatan na lelangan na ning Dios ing sablang bage, atyu banua at ing keti king yatu, ing sablang mayayakit at e mayayakit, pati na ding kayupayan a espiritual, ding ginu, ding pamuntuk, at ding upaya, ing sabla-sabla melalang ngan king kapamilatan na at para kaya. Ne pu, para kaya. Para king kapamilatan na pung Jesucristo at para kaya pu, ne pu. So, deng ing anggang linalang pu pala, kareng anggang akakit tamu, sabi na pu keni, ing sablang mayayakit at e mayayakit. So, deng anggang akakit tamu pu bituin, ing bulan, ing aldo, deng anggang tanaman, deng anggang animalis, ne pu, deng anggang akakit tamu keng mundu ngeni, at pati na rin keng banua. Deng anggang akakit tamu pu pala, gewa no ngan palang Kristo pu rin. I Kristo pu pala, i Jesus Christ pu pala, ing ginawa kareng anggang bage ngarin. Ana pu keng Biblia, ne pu. Ngeni pu, king aisip-isip ku, nung ing Apung Ginu, gewa no pu rening karakal a karakal a bituin a reni, ne pu, king banua. Kumbaga, kung kumpara taya pu ing mundu ta keni, balamu alikabuk tamu pu keni. Nung munta ku pu king YouTube, akit yu pu ring, akumpara ye pu ing size na ning mundu tamu, talagang balamu alikabuk ya mu pu e. Nung talagang akit ye pu. Ngeni, aisip-isip ku pu, nung ing kekatamung Dios, iya pung linalang kareng anggang bage ngareni, ne pu. Nanu pu kaya ing manenaya kekatamu nung talagang paglingkuran taya pu ing Dios a ini, ne pu? Nanu pu kaya ing manenayang bie kekatamu nung talagang paglingkuran taya ing Apung Ginu, ne pu? Ngeni, atin ku pung illustration a ikit keng YouTube, i-share ke pu kekayu. Inya pu ing illustration, atin pung makabang-makabang lubid. Ala ya pung anggayan, ala yang katapusan. Makabang-makabang lubid. Ngeni pu, ini pung malutung akakit yu, karitak na mu pu ing portion na yan, sisimbulu ya pu yan keng bie tamu keni yatu, ne pu. Ngeni, ing mitatagan pung alang anggang, makananu ya pu kakaba ing lubid a yan. Ala ya pung angga yan, makananu ya kakaba ita, e ku pu balu makananu ya kakaba. Pero ala ya pung angga ing lubid a yan. Ing mitatagan pung manenaya kekatamung bie, a bie na ning Apung Ginu kekatamu, potang miras ta banua, ne pu. Yan pu ing manenaya kekatamu. Kumbaga, ing bie tamu pu keni yatu, sagli ya mu pu. Ana pu keng Google, nung search ya pu keng internet, Ing pung palang bie na ning tau, ing average life expectancy na ning tau ay kaya mu pu kanu, 71 o 7, sabian ta na pung 70. Angga ya mu pu palang 70 ing tau, ne pu. Ngeni, ot ing tau, talagang e na balu nung nanung gawa na e keng bie ngeni. Kening malating portion na a bie ngeni. E na balu ing gawa na. Sali, magobra ne magobra, magpakapagal yang gayang anggang mate ya. Kaybat talagang likas kekatamu ing kaya e, maimut e. Magobra ta na magobra, bang kanita, pagawa tang bale, nung nanu man, saliwan tamu, buri tamu. Pero likas pu kekatamu ing maimut, ne pu. At saka talagang makasarili, ing anggang, baga ing anggang masanting kening bie ngeni, buri tamu saliwan e. Ne pu, lalu na pu kekatamung Kapampangan, dakal pu kekatamu, alos abroad ta ngan pu, ne pu. At saka talagang manyaman naman pu talaga ing bie keni, keng yatu. Oneng atin pa pung mas manyaman, ana pu ning Biblia, ne pu. Ngeni, ana pu ning Biblia, nung basan ke pu kekayu, anya pu, makalage ya keni. Keng, makananu yang basa na ini. First Corinto, Mumunang Corinto 2:9, inya pu ing makalage. Antimo ing sasabian na ning kasulatan, ing e na pa ikit o dimdam ning tau, ing e na pa abut isipan, mapalyari ning tau, ya mismu ing sidya ning Dios para karing lulugud keya, ne pu. Ing angga pu kanung e na pa pu pala dimdam ning tau, o e na pa pu pala ikit ning tau, o aisip man ning tau, deng anggang bageng inanda na pu ning Dios kareng anggang maligtas, ne pu, kareng anggang talagang tutupad kareng kautusan na o kareng utus na ning Apung Ginu, nung ninu talagang pekamaganaka, ne pu, nung ninu talagang pekamaganaka yang maligtas, deni pu kanung maligtas a reni, midyanan lang regalo keng Apung Ginu na talagang e na paisip ning tau, ne pu. Balu ye pu itang movie ng Avatar, ne, Avatar, ana pu, ne pu, Avatar. Mekaisip ya pu ing taung makanini e. Ana kasanting, makalutang la pu reng isla, masanting. Nung ayalben ye pu itang movie. Kaybat deng akit yu pu reng bulaklak talaga susulu la, ne pu. Pu reng deng dikut, susulu la neng bengi. Kaybat santing sobra. Nyang ayalben ke ini, kasanting ya, kasanting na ning kaya ngeni aku. Ning gewa na ning tau ngeni. Masanting, ne pu. Ayan, sasake la pang dragon, di aku balu nanu ini. Dragon. Ngeni, ala pa pu pala ini, ana ning Biblia. Nung nanu man pung akakit tamu kening yatu ngeni, o nanung aisip na ning tau, keng kayang imahinasyun, ne pu, ala pa pu palang sinabi yan keng inianda na ning Apung Ginu kareng anggang magtapat, ne pu, kareng anggang tutupad kareng kautusan na, kareng anggang maganaka, kareng anggang talagang taung miligtas keng banua, ne pu. Ala pa pu palang sinabi ini, ne pu. Nung atin ta pung kotse, nung atin mekasake ta na pung eroplanu, o nanu mang kayamanan keng mundu ngeni, ne pu. Ala pa pu palang sinabi ini, ne pu. Nung nanu man tatangkilikan tamu keng mundu ngeni, ne pu. Ala pa pu pala kanung sinabi ing e ganang-ganang akakit tamu ngeni. Kasi sabi na pu ning Biblia, ana pu, ne pu, ing e na pa ikit o dimdam ning tau, ing e na ba abut isipan a palyari ning tau, ya mismu ing sidya ning Dios para karing lulugud keya, ne pu. Kareng, makananu tamu pung abalu nung lulugud tamu keng Apung Ginu? Yan, masanting ya pung kutang yan. Makananu tamu pung abalu nung talagang kaluguran taya ing Apung Ginu? Sabi na pung Kristo, ne po, "Nung kaluguran yu ku, tuparan yu reng utus ku." Ana pu ning Apung Ginu, ne po. Potang susunud tamu pung video, papakit ke pu kekayu itang talatang a ita keng Biblia. Sabi na pung Kristo keng Biblia, "Nung kaluguran yu kung talaga, tuparan yu reng utus ku." Ne po. Balu ta naman pu nung nanung kaburian ning Apung Ginu, e, makasulat naman pu keng Biblia yan. Balu tamu mu naman pu nung nanung gagawan tamung marok. Ne po. Itamu mu pu ampo ing Apung Ginu ing mikibalu kanyan. Sikretu, e na balu ring aliwang tau, ne po. Nung nanu mang gagawan tang marok, o nanu mang gagawan tang masanting, mayap, gagawan tamu, ing Apung Ginu mu pu ing mikibalu, ne po. Pero ing buri na pung malyari ning Apung Ginu, luguran taya, ne po. Anya pung makasulat, ya mismu ing sidya ning Dios deng anggang bage a talagang e ta balu nung nanung inianda na ning Apung Ginu keng banua. Ya kanung sidya na ning Dios para karing lulugud keya. Kaya, ngeni pung bengi, talagang manawagan ya pu ing kekatamung Apung Ginu, na talagang luguran taya pu, ne po. Nung nanu man pung agawa tang kasalanan, magbalik tamu pu keng Apung Ginu, patawaran na katamu pu, ne po. Nung nanu man ing kekatamung agawang pagkakamali, napun, ala na pung kwenta ita, basta manyad tamu pung tawad ngeni, ne po. Manyad tamu pung tawad keng Apung Ginu, magbalik lub tamu pu, kasi ya mu pung makabie, bie a alang angga kekatamu, ne po. At talagang aku, bisa ku naman pung miras keng banua balang aldo. Pagsikapan taya pung gawan, ne po. Pagsikapan tamu pung manampalataya keng Apung Ginu. Kasi nung kekatamu pung sarili, e tamu pu agawa. Nung kekatamu mu pung sarili, e taya pu atupad ing kautusan ning Apung Ginu. Yan. Dakal la pu reta, e. Nung pilitan taya pu keng sarili tamu miras ta banua, e ta manampalataya keng Apung Ginu o keng Jesucristo, e taya pu agawa, uling imposible ya pu ita. Nung manampalataya tamu mu pu, at saka ating gawa. Ne po. Ana pu itang kasabihan, nasa tao, ay, nasa Diyos, ana pu, ne po, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, ne po. So, ing Apung Ginu pu, saupan na katamu pu, nung talagang magsisi tamu kareng anggang kasalanan tamu, ne po. Talagang maganaka ya pu ing Apung Ginu, e na katamu pu paburen. Ya pu talagang kaya, e. Ning kaya, e ta ne buring basa ning Biblia, e ta ne buring pakialaman ning, ala ta nang buring adamdam tungkul keng Apung Ginu. Pero ing Apung Ginu talagang maganaka ya pu, talagang minsan paluan na katamu, e. Balu yu pu ing buri kung sabian, paluan. Yan na katamu pung pagsubuk, bang kanita magbalik tamu pu kaya. O, ne po, ngeni pung bengi ngeni, manawagan ya pu ing kekatamung Apung Ginu, magbalik lub tamu pu kaya. Manalangin tamu pu. Ginu ming Dios, ngeni pung kaurasan a iti, pasalamat kami pu keng dimdam ming mensahe manibat kekayu. Nung nanu man pung agawa ming kasalanan, Dios, Ginu mi pu, patawaran yu pu kami, patawaran yu ke pu kareng anggang agawa ming kasalanan. Nung nanu man pung pagkakamali o asabi mi kareng kapatad mi, kareng kaluguran mi masakit, nung ninu man pung pekipaten mi, nung atin ke pung sakit lub, nung kaninu man, ne po. Saupan yu kami pu manyad tawad, saupan yu kami pung patawaran mi la, nung ninu man, ne po. Saupan yu kami pu, Ginu. E mi pu agyung gawan ini nung e yu kami pu saupan. E mi pu agyung gawang mayap nung e yu kami pu saupan. Patawaran yu kami pu, Apung Ginu, at ngeni pung kaurasan a iti, pasalamat kami pu. At aduanan mi ngan pu ini king lagyu na ning kekaming Ginung Jesus. Amen. So, batian ta la pu nung ninu pung manalbe ngening bengi. E ku pu balu nung ninu. Iris Ann Alvaro. Pota pung kai, dakal ta siguru kanyan, ne po. Babatian ku la pu deng kamag-anak ku keng Guagua, Pampanga, ne pu, Alvaro family, Tiksay family, Tiamson family, Dizon family, Santos family, kareng angga pung kamag-anak ku keng San Vicente, Guagua, Pampanga, ne pu. Keng pung tutuking Huwebes, miyabe-abe tamu pung pasibayu. Dakal a salamat pu.